Lmuḍuɛ amezwaru n tmeddit-a, rubbama wa yeǧǧi ca d lmuḍuɛ s lmefhum n lmawaḍiɛ i tennumem akid-nex di Rif Time, nix kidin ccexṣiyyan ig Yuba. Walakin, tafaɛulan, mamec tessnem, xmi itiri din ca lmuḍuɛ, itiri xas wawar aṭas di Arrif, ɣa barra i Arrif, Irifiyen ssawaren xas. Ura nec ssawareɣ xas, qqaɣ xas ijj n wawar, rubbama ɛla ḥsab ḍḍuruf, ma 5 minutes, ma 10 minutes, ma 20 minutes, ma 4 saɛat, Allahu aɛlam. Walakin labud xas nini awar-nnex. Min yeɛna lmuḍuɛ, danita rubbama wa yeǧǧi bu d lmuḍuɛ mamec nnix rexxu, walakin d ijj n ttafaɛul ig Irifiyen d Trifiyin. Wa d ijj n lmuḍuɛ, lmuḍuɛ ssaɛa mara nzemmar a nini, ɛla lmustawa n Arrif n daxer, d Irifiyen ɣa barra. Mara teẓrim g ijj n vidéo, iffeɣ-d ijjen, tuɣa déjà nessiwer-d xas g waṭas n lmawaḍiɛ. Netta yeqqar-as, qqaren-as apisṭun. Neccin neqqar-as tkabust. Iffeɣ-d g ijj n vidéo, nix d live wa ssinex, walakin cu ḍfaɣ bu live ad nfaq ccɣer. Maca vidéo-ya ẓriɣ-t, sseknayt-id aytma. Bṭabiɛat lḥal, xmi c-t-sseknan aytma, sseknan-ay-d vidyuwat, aṭas iqqar-ac a Yuba, ixeṣṣ a nessen ṛṛay-nnec, min tennid di tmesract-a. Bṭabiɛat lḥal, a nini ṛṛay-nnex, waxxa aṭas Irifiyen nnan ma yakfi. Rubbama wa yeqqim ura d ijj ḥajet wa t-nnin, kulci nnan-t. Nnan kulci. Walakin waxxa yamni ra nec ad inix awar-inu di lmuḍuɛ-a wa, itwarix nec d ijj lmuḍuɛ, ṣṣaraḥa, labud xas nessiwer, labud ɣas nbedd. Lianna mara nejja degga n yiwdan tzayaden xanex, neṭṭan-d xax tidmarin, rubbama nhar-a ad yini awar-a, tiwecca ad yini ca n ḥajet wa ɣas as-tcif ura d iḍan. Lianna s uyenni mamec tessnem, mrimma din ca n ḍḍahira di Arrif, nix thedded laxlaq rrifiya d lmujtamaɛ arrifi, ntiri neccin mujbarin a nini ṛṛay-nnex dayes. Maɣa? Lianna neccin nhar-a nessawar ɣa waydud, nessawar ɣa lmujtamaɛ, u fi nefs lweqt nbenna-d ijj lmujtamaɛ. Qa madam nessawar x ddula, nessawar x ljumhuriya rrifiya, qa ljumhuriya rrifiya nna ad as-irin iwdan. Ad as-irin iḥenǧaren imeẓyanen, ad as-irin timɣarin, ad as-irin imiɣisen, ad as-irin ibuhariyen. Donc neccin d lwajib xanex u d lmes'uliya xanex a nwejjeh iwdan-nni bac wa yeggʷar bu di lɣalaṭ. Ta rubbama d lmuhimma xmi ntnaqac deg lmawaḍiɛ. Yeɛni ntḥedda Irifiyen d Trifiyin bac wa triḥen di lɣalaṭ. Lianna xmi d ɣa yeffeɣ ijj n liṭar, niɣ ɛafwan ijj n ttiyar, itrewwaj ixariqen d laxlaq iɣ ṭritent, linḥiṭaṭ laxlaqi, itrewwaj i ddiɛara, itrewwaj i faq ccɣer, itrewwaj i tutra, itrewwaj i lɛuher, itcejjeɛ timɣarin tirifiyin ad ffɣent abrid. Neccin uɣir xanex ixeṣṣ a nini ṛṛay-nnex ad neṭṭef ttawazun di lmujtamaɛ. Wa zemma ad tesqaḍ wa ad tejjed ijj n ṭṭaraf, itegg min ixs, issawar cek tesqaḍ. Donc, automatique, yinni i d ɣa yasen ɣer mawaqiɛ ttawaṣul lijtimaɛi, ad inafen ijj n lxiṭab, u madam din ijj n lxiṭab waha, d wenni ɣa ḍfan automatique, lianna wa din bu lbadil. Wa din bu ijj n lxiṭab munaqid, niɣ ijj n lxiṭab iccad di lxiṭab n yiwdan-ayina. S uyenni, labud, mamec nnix rexxu, labud lbeɛḍ n ḍḍawahir lijtimaɛiya di Arrif, labud xasent nessiwer. Nniɣ-awem-t-id rexxu ɛad, matalan, mamec ɛad ẓriɣ ijjen reɛtiret, ad t-id-iniɣ s lluɣa-ya, tesgaɛed kides ijjen d imarati. Tesgaɛed kides ijjen d imarati. Imarati-nni igga zeɛma ijjen ṭṭariqa g TikTok, ma xas tesseksaɛ ixef-nnec, itban d awessar ɣas 80 sna, netta wa ɣas bu 80 sna. Tanit reɛtiret-a, muhim qa zi lmustawṭinin imeɣrabiyen di Arrif, maɛa lasaf tessawar awar-nneɣ, truḥ kides. Teqqar-as ma ɣa c-d-aseɣ, min teɛnid, mani ccek, ur tessawar nettat, tessawar lxalijiya. Deg lmawaḍiɛ, ina mawaḍiɛ xaṭira, waxxa tban-ac-d rubbama nettisid zi ljanib n ḍḍḥact, ljanib n rirat, la, wanita d lɣalaṭ. Manaya tɛeẓẓem tawwart, wanita d ijj nnuɛ n tteṭbiɛ. Wa d tteṭbiɛ, d tteṭbiɛ. Itewqiɛ tteṭbiɛ, bac timecca ad tekkar trifiyin-nneɣ ad taf ɣas ɛadi, ad tgaɛed di TikTok, ad tesgaɛed asaɛudi d ukuwiti d umarati. Azzun ad aren ṭabiɛi manayenni. Mamec ax-id-igga nhar lmexzen d liḥtilal ameɣrabi, itarra-yac timesrayin ṭabiɛiya. Nitenti wa ǧint bu ṭabiɛiya. Neccin ka ceɛb arifi, ka mujtamaɛ, ka aydud arifi, ɣanex lḥudud-nnex. Nessawarex dax yinni ǧan d irifiyen. Ɣax nteḥtaram yemma-tnex, nteḥtaram baba-tnex, nteḥtaram jeddi-tnex d ḥenna-tnex, tamɣart wa nzemmar xas nɛedda, tamɣart tameqqrant ixeṣṣa ad tweqqar, ajjar-nnek ixeṣṣa ad tɛawned. Manaya marra itadef fi laxlaq rrifiya. Wa ɣanex bu lɛuher di ccurat-nnex. Lmuhim, ila ḥeddin ma. Am wi d-nekka. Donc, neccin wa nzemmar neqber ijjen reɛtiret, mustawṭina maɣribiya, yessekk-itt-id uɛalawi, niɣ baba-s tuɣa d adiwani, niɣ d amxazni, niɣ d apulis di Arrif, temɣart di Arrif, tessawar tarifect, tqeddam ixef-nnes belli nettat d tarifect, nhar-a tesgaɛed kides imarati niɣ d axaliji, yeɛni azzun ac sqenɛen, maci necci ɣa sqenɛen ṭabiɛat lḥal, ad sqenɛen cceɛb aydud, belli maɛlic manayenni ɛadi. Aqa mu d-ibedda manaya. Tiwecca ad tafed ɣak isaɛudiyen d ikuwitiyen di Arrif. Fa wa icca taf tejjid wečma-c ad teffeɣ ig isaɛudiyen ɛadi. Manaya itas-d s urif, awar s urif. Donc neccin min ntegg danita, limujarrad ad tban ca n ḍḍahira thedded lwujud-nnex d lkaynuna-nnex d laxlaq-nnex, mujbarin xanex akis neffeɣ. Wa ntejji ca ad iɛdu manaya. Waxxa itawi-ac-d Ṛebbi d tameẓyant, sbedd. Tutra, tutra, nekka kides, negga kides garra. Armi xas neqḍa. Wa neqḍi bu 100%, walakin 99% tenqes. Imri yuqeɛ, maɛlic, ṣafi d wenni netta. Iri Arrif ikmer itetta nhar-a. Iri Arrif ikmer tgaɛent-id temɣarin, yuz ttaḥeddi n temɣarin, yuqeɛ kides ɛawed tafaɛul rḥab. Min ggint timɣarin-nni ɛeqbent ɣer deffar, ggdent. Imri nejja timɣarin-nni di ttaḥeddi, ad twarid min ituqiɛ nhar-a, kkes lḥijab, tiwecca kkes win, tiwecca win, iddakkar manayenni ṭabiɛi ɛadi. Donc, automatique, ixeṣṣa deg ḍḍawahir itheddaden lmujtamaɛ-nnex, ixeṣṣa akis nbedd. Wa qqareɣ ca maɛlic. U manaya wa ɣas bu lɛalaqa ig ddin. Manaya d laxlaq rrifiya. Wa ɣas bu lɛalaqa ig ddin bac ad niri waḍḥin. Manaya yeɛni taqalid wa ɛadat lmujtamaɛ arifi. Qa neccin d aydud, d lmujtamaɛ, d cceɛb. Ɣax ttaqalid-nnex, ɣax lluɣa-nnex, ɣax tussna-nnex, ɣax min iǧǧan mesmuḥ, min wa yeǧǧin mesmuḥ. Donc, iwdan-ayina, l'aɣlabiya-nsen, yina itrewwajen, itaɛezzun ad arẓen lmujtamaɛ arifi, marra xeddmen i lɛiṣaba lɛalawiya. S kulci bidun istitna, aqayen contre Arrif. Qa wa ǧi ca ṣudfa. Aqayen contre Arrif. Iɛizz xasen uɛalawi. Iɛizz xasen lmexzen. Carhen Ɛebdekrim. Carhen-anex neccin lianna nddafaɛ x Arrif, narzu-d nsaqa ij lmujtamaɛ dayes aweqqar d liḥtiram, dayes aweqqar n waryaz, d temɣart, d uḥenjir, d lwalidin, d tyemmatin. Nitni manaya xas akk-ten kulci di zéro. Idan aytma d yessma, s uyenni, d manaya i x-itejjan neccin, ad netfaɛal g degga n lmawaḍiɛ. Qa maci ka wa ɣax bu lmawaḍiɛ. Wallah lɛaḍim illa mara teggeɣ d live yawmiyan wa qeṭṭin lmawaḍiɛ. Bac ad tessnem ta mliḥ. Ɣari min ɣa inix. Ijj n uxarris, ad ssakaɣ zzays 2 tsaɛatin n wawar, wa tegged. Ig Yuba wa ɣak itiri bu lmuckil. Walakin, ca marra teksed lmawaḍiɛ muhimma, tnawaled lmawaḍiɛ tina waxxa tafiha, maca muhimma. Waxxa. Idan ssid-a wa, wanita umi qqan Tkabust, iffeɣ-d g ijj n live, nniɣ-awem aṭas i xas issiwren, donc wa xsex bu ad ɛawdex i wawar-a, ad ixḍa x iwaren, i wa xef wa yessiwer ḥedd. Zi ta d zzawiya niɣ taɣmart i zi ɣa tnawlex lmuḍuɛ. Iffeɣ-d Pobrecito. Twarid netta itegga ammu can deg llaqaṭat, can deg n tɣensawin. Itwara ixef-nnes d ameqqran x Irifiyen. D ameqqran aṭas. Banen-as-d Irifiyen d imeẓyanen. Yeffeɣ-d s ijj n ttakebbur d ttaɛejruf. Yusa-d ad itkebbar x Irifiyen. Rexxu neccin ssid-a wa, niɣ neccin nessen ayawya. Nessen taddart zi ṭṭarf di Arif ɣas aqwiya, inneḍ-as-d uqwiya. Manaya nessen ayawya, ɛadi. Aqwiya-nni ijj taɛyast, wa ǧi bu d lmuckil. Donc, ssid-a wa netta ixreq di Dubay. Ixreq di Dubay, nniɣ-awem iḍḥec x Irifiyen, inna-c a sidi, Irifiyen zeɛma d imɛacen, d imattan, inna-c qa ɣawem izan, twarid, ɣax izan di Arrif. Netta izan meskin, wa nissin ca izan netta, ɛemmas wa kisen d-ikka. Muhim, yusa-d ad imɣar, yeɛreḍ Sidi Ṛebbi d ameẓyan. Yusa-d ad yuɛer x Irifiyen, ismeẓyi-t Sidi Ṛebbi, idurar n Arrif ikmer icca ddays. Icca min wa icci uɣyur di tsawent, isneqqar di tazaɣin. Twarid aɣyur di tsawent meskin, tiri xas ddqer, tɣimi tecca-t ddays, pour que Allah yeḥsen ɛawen, qa wa yessiwir a c-yini min tegged. Actu inni icca Tkabust. Muhim, icca Pobri, 100 jebda u jebda. Lmuhim, sduqqẓen-t. Wallah illa iwḍ ras wexnas. Idwer itettat ṣut tebra yaḍir. Ya Ṛebbi, ya Ṛebbi, melmi ɣa ibedd manaya? Iban-d ḍɛif i yeǧǧa. Innum ssbuɛat, innum tinewwacin, innum mamec as-qqaren firariyat. D manaya inni tuɣa ɣas di leɛqer-nnes, nniɣ-awem itwara ixef-nnes d ameqqran ijumwa. Nnan-ayi itwaṣennef yemken wis waḥed, itwaṣennef umi qqaren top di TikTok, kan waxxa teggeɣ TikTok wala ma fehmeɣ dayes. Uca yumen ixef-nnes. Yumen, yumen, itiq. Tapistunt, Tkabust, ixwan n waman, yumen ixef-nnes illa netta d top. Inna-s nec nhar-a min ɣa ggex, ad arwinax Arrif, ad ḍeḥcex Irifiyen, qa d imattan, qa d imɛacen, lmuhim, wa d as-tɣiri lamana inna kis inneqreb, inneqreb kis lḥal Pobrecito. Arrif imun, imun-d xas. Subḥan Allah lɛaḍim. Amcum n Arrif iqsaḥ. Marra tiqebbal n Arrif ffɣent-id. Ffɣen-d Nnaḍur, teffeɣ-d Temsaman, d Lḥusima, yenna-c wenni, teffeɣ-d Biyya, teffeɣ-d Tazaɣin, teffeɣ-d Icebdanen, Arrif ikmer iffeɣ-d ijaweb-it-id. Limujerred, yusa-d ad iɛedda x Irifiyen, yusa-d ad itkebbar. U manaya, tidet waha, itأكد أن Arrif d Irifiyen carhen lmexzen, carhen icekkamen uɛalawi. Waxxa nitni hejmen xas kasabab umi d-ihjem x Irifiyen, walakin wa ǧi bu d wenni d ssabab. Ssabab ssid-nni tuɣa Irifiyen yuri-yasen di ṣṣeḥḥet. Arin-t pubri, arin-t d akkuḥ, actu-ya. Inna-c uma-tnex awayi ɣir arin-t d akkuḥ. Arin-t d akkuḥ s weɛmud, arin-t d ameẓyan. Lmuhim, qa tessnem wi xef ssawarex danita, ṣaḥib naḍariyat tḥibbiɣ-t. Inna-c ij uma itḥibba lmalik, netta tɛeqlem xas itḥibba-t. Tḥibbiɣ-t, innuɣ ig Irifiyen. Innuɣ. Ihwa ɣa ij nnibu, ihwa ɣa ij nnibu, iffeɣ-d g ij n vidéo nneɣni, sseknay-t-id ɛawed, wa zemmaɣ ad ggex war nni xaṭer. Lmuhim, min inna zeg uqemmum, d-iffɣen zeg uqemmum, ṣṣaraḥa, qa inni xas issiwren ura d ij wa s-idɛa yemma-s. Ṣebbnen-t mliḥ, ṣebbnen-t, sriren-t, ssizɣen-t. Ssizɣen-t am mudir ɛraṣi di tazaɣit. Walakin netta mamec d-iffeɣ, iffeɣ-d s ij nnibu, ihwa aṭas. Wa yejji yemma-tnex, wa yejja tarwa n kda u kda u kda. U necc issiwer-d xafi di vidéo-nni, raɣm annahu necc wellah ma ssiwrex xas. Necc waw, ɛad yallah usiɣ-d ɣas, yeɛni mara teffeɣ-d tiwecca, ad tfehmex. Walakin tjebded ayi, tjebded tawmat Saɛid Barsa, tjebded Saɛid Barsa, idɛa-c-d yemma-c? Wa c-d-idɛa bu yemma-c. Iwajeh-ic, iṣebben-ic bi adab, wa yemma-c ijj-it ɣa tas, yeɛni ccin wa d-njebbed bu tyemmatin i ḥedd. Qa ssiwreɣ-ac ɛad Xeṭṭabiya Rrifiya. Walakin cek wa tejjid yemma-tnex ura wa tejjid min wa tennid. U danita ay aytma, nenna-t aṭas zeg wami, ad as-d-nɛawed tameddit-a. Sejjlemt, sejjlemt, lianna rubbama ad teḥtajem awar-a. Min yeɛna? Nniɣ-awem-t-id, ad as-d-ɛawdeɣ. Min yeɛna? Wenni ɣa iḥadan Arrif bisuء, wenni ɣa ihemsen Arrif bisuء, tawkad xas ij n lleɛna, ɛemmas a zzay-s tekkes. Tesrid mliḥ a tawmat-inu, yak? Arrif iqseḥ ad tucid. Arrif d ij n l'arḍ, nsemma-t bi arḍ lmiɛad. Nenna-awem-t aṭas zeg wami, wa ǧi ca nessiwer zi lfaraɣ. Arrif d ij n tmurt, mmuten xas ajyal wa ajyal wa ajyal wa ajyal. I yemmuten x tmurt-nni umi qqaren Arrif. Zi qbel i Sidna Ɛisa, d Irifiyen tmettan x Arrif, tuɣa ɛad qqaren-as mamlakat Beqqiwa, tuɣa twasemma s yisem Ibeqquyen. Ɣa mamlakat Muriṭanya Ṭṭinjiya, ɣa mamlakat wa ssinex, Allahu aɛlam, ad t-nsemma imarat n kwa. Ɣa lmuhim, zeg wami yeǧǧa Arrif-nni, netta tmettan xas yiwdan min ajl lḥurriya. U di ttarix, awar-a wa ǧi necc i t-innan, inna-t wenni yuran Le Maroc inconnu, ɣayr lmeɛruf, Auguste Muller, yenna-c aydud-a ameẓyan umi qqaren aydud n Arrif, ɛemmas amezruy wa xas yuri min wa yeḥrin, minzi ɛemmas wa iɛeddi x ḥedd, wa yesteɛmar ḥedd, wa yehjim x ḥedd. Idan, Arrif d ij n tmurt, mara tmesset, wa zemmaɣ tkewnet. Twarid ddɛawi-ya i daysen g Ɛalawiyin marra, ssibba-nnes d Arrif. Twarid lmaraḍ i zi iɛeccer xu-wanita umi qqaren Muḥemmed Ɛalawi, ssabab-nnes d Arrif. Twarid lmaraḍ-nni i zi ijaf wenni umi qqaren Ḥasan Ayezza, immut yeɛca s marra lanwaɛ n rehracat, ssabab-nnes d Arrif. Arrif d ijj n tmurt muqaddasa. Mayemmi? Arrif aṭṭas idammen i xas yuzzren. Aṭṭas, aṭṭas. Iɣezran idammen. Maci ḍḍulm niɣ ḥeggaren ḥedd, lla, ddafaɛen x yixef-nsen waha. Marra wi imenɣen g Arrif, xas ssawareɣ-awem zi الإمبراطورية الرومانية uqber. Marra ruḥen, marra nqarḍen, walakin Arrif ɛad iǧǧa. Marra iɛdawen n Arrif ad kksen zi lwujud, ad iqqim Arrif-nni d جبال الريف, ar ɣa tefna ddunya. Idan, min iṣebḥen di lmewḍuɛ marra, huwa anna mamec nniɣ ǧinna, لمجرد anna ijj n ddeyyut imess Irifiyen بسوء, itehhem-anex belli d imattan, d imɛacen, et cetera. Arrif ikmer iffeɣ-d. U manaya yet'ekkad belli Irifiyen marra iɛizz xasen Arrif-nnex. Wa din bu ca Urifi ɣa icarh Arrif. Wa yeǧǧi. Marra Irifiyen iɛizz xasen Arrif. وبطبيعة الحال، wa din ḥedd senj الكرة الأرضية iɣennej x tmurt-nnes s yisem, am mamec xas iɣennej Urifi. Jamiɛ imeɣnajen n Arrif d yizrawiyen n Arrif uran, ɣennjen x musṭalaḥ Arrif. Ataḥ ɣer Lmeɣrib, wa din ḥedd itɣennij Lmeɣrib, armi d aneggaru-ya zeɛma s tmenyat. Irifiyen bra tmenyat marra ɣennjen ɣer Arrif. Asmawen n imeɣnajen n Arrif, 90% inṭilaqan zi tmurt n Arrif. Qa Sellam Arifi, qa tuɣa wa ɣas bu ca n lwaɛy siyasi. Tuɣa wa ssinex ma tuɣa itamen s listiqlal n Arrif, ad t-yarḥem Sidi Ṛebbi. Walakin qqaren-as Sellam Arifi. Wa s-qqaren bu Sellam Rrbaṭi nix Lmeɣribi. Qa wa yeǧǧi bu ṣṣudfa. Manaya la cuɛur, Arifi zi ṭṭarf itexs Arrif. Izrawiyen marra, izrawiyen marra uran kalima-nni Arrif, marra ɣennjen xas. Izrawiyen بدون استثناء. S kurci, s kurci, s kurci inni ɣennjen, rebda ɣ dinni lkalima n Arrif. Wa teǧǧi bu ṣṣudfa. Iwdan itas-d ɣer Urupa, itedda da 50, 60 sna, xmi ɣa yemmet ixeṣṣ ad iɛqeb ad inḍer di Arrif, itɣir-as mara wa inḍir di Arrif, axmi wa yemmut, itɣir-as ad ikka. Itecc lwaṣiyya i yemma-s, nix i yeǧǧi-s, nix i temɣart-nnes, iqqar-as necc xmi ɣa mmtex deg Urupa, ad ayi-taruḥeḍ ɣer ddcar-inu mani xerqex, dinni ɣa nḍrex. Ṣṣudfa? Wa teǧǧi bu ṣṣudfa. Inni itɛicen da matalan, Ibarcanen nix d Ipulunen nix d, wa itarwiḥ ḥedd itɛaqab ɣer tmurt-nnes. Udayen wa din ḥedd zeɛma بين قوسين tɛizz xasen tmurt-nsen, walakin xmi tmettan deg Uliman ɣasen da imeḍran-nsen, imeḍran n wudayen. Qa neccin tuɣa ɣanex da melyun n iwdan, walakin wa ɣanex da bu imeḍran irifiyen, rexxu ɣer uneggaru-ya i kuruna, weḥd waj lmuḍuɛ nneɣni. Manaya min iqqa belli lɛalaqa-nnex, semma mamec ntexs neccin tamurt-nnex, d lɛalaqa-nnex ig tmurt-nnex, am lɛalaqa-nnex ig yemmat-nnex. Ijjen lɛalaqa, rubbama wa rexxa tuyed lɛalam ikmel bac a c-t-icarḥ, wa izemmar a c-t-icarḥ. Wa izemmar a t-ifhem. Qa nniɣ-ac ataḥ ɣa Ilimaniyen tɣennajen, wa tɣennij bu x Uliman, Lamarik, mimma yeɛna di lɛalam. Illa amcum Urifi xmi ɣa iɣennej, mara wa iɣennej disku-nni n Arrif, di Urupa matalan, مهما كنت, cek ad tesrid disku-nni Arrif tamurt-inu, rran-asen timura, ad tekkar. Automatique. Nix ddcar-inu, cek ad tesrid ddcar-inu, asḥur tfaqed, سبحان الله العظيم. Manaya d ij lḥaqiqa wa nzemmar zzay-s nɛawwer. U d manaya yet'ekkaden belli lɛalaqa بين الريف والريف، بين Arifi d Rrif lwaṭan d ij lɛalaqa istitna'iya. Wa tzemmad tcerḥeḍ. Wa tzemmad tfehmed. Iqseḥ ad tfehmed, iqseḥ. U ixeṣṣa ḥetta lmexzen ɛad yugi ad t-ifhem. Xmi neqqar neccin aqa-ax mesteɛd ad nemmet x Arrif, qa wa ǧi ca Nessawar amenni wa zeɛma iceṭṭax lweqt nix ntegg lmuzayadat. Twarid mara tewqeɛ gar di Arrif. أقسم بالله العلي العظيم، 99% Irifiyen ad isin leṣlaḥ ad dafɛen x tmurt-nsen. Min dawem tiban. Wellah marra ad tisim leṣlaḥ ad tdafɛem x tmurt-nwen, automatique. U manaya, nɛeqb ɣa ttarix di Ɛebdelkrim. Inna c Irifiyen tuɣa, deg unebdu itaḥ imejja yessawaḍ, netta ad ixḍer ccher n 9, netta ad yisir klaṭa x yiri, ad yaḥ ad inɣ Aspanyu. Bra zziyya itas-d nnit. Itas-d Urifi ksir ṣṣnaḥ, itaḥ iqqar-ac ad dafɛeɣ x tmurt-inu. Bra tinɛacin, bra lmuqabil, itegg meskin cwayt n, itegg tazart di rqeb d uɣrum yuẓɣen, itgaɛad ɣa udraḥ ad inɣ ad idafeɛ x Arrif. Ta d ijj n ṭṭabiɛa, d ijj n ṭṭabiɛa ɣa Irifiyen, wa zemman ad tt-fehmen Iɣarbiyen, Ifasiyen d Iɛalawiyen, wa zemman. Waxxa. Idan aytmatneɣ, nniɣ belli ردة الفعل Irifiyen x ucemkay-a d ومن على شاكلته, tesbeyyen-d illa Irifiyen di raǧǧaɣ-nsen, di wur-nsen, di tacit-nsen, marra texsen Arrif d Irifiyen. Lḥemdulillah. U manaya d ijj n lintiṣar d ameqqran i neccin. Li'anna necc ssneɣ, nhar d ɣa iban ca n nnatija, 90% Irifiyen ad nḍemmen ɣer lḥaraka rrifiya. 90%. 90% ad nettafed ɣer zdat. Ad nettafed ɣer zdat. Bac ad nkemmel awar-a, bac wa netɛeyyiq. Min inna? Inna-c a sidi, aqay di Ṭanja. U ya sidi, nuqed di Ṭanja. Qa kulci yecna, kulci itegg ammu iɣezza ammu xmi zedreqed zi leḥbes. Qa da ṛesfiyat, da kulunya, da Ɛemmar ḥarqatin. Inna-c qa iri Arrif, qa dini Arrif, qa dini jjuɛ, dini matta, dini iwdan ɣasen tiɣmas wessxen, dini bnadem ɣas ṛebɛa iḥenjan, wa ssen min iqqa. Danita bac ad tessend illa bnadem d aɣyul, smeḥt-ayi x musṭalaḥ-a, maɛlic. Bac ad tessend illa bnadem d aɣyul, d aɣyul semma nican, netta wa yessin uɣyul illa Ṭanja d Arrif. Ṭanja, ijj umur g ijj n lmerḥala, zi 80 miladiya d tsawent, Arrif ikmer twasemma x Ṭanja, ما يسمى بموريتانيا الطنجية. Umi tuɣa dayes iḥekkem Yuba Ttani. D aɣyul, wa yessin. Wa yessin illa Ṭanja d Jbara, yina d Arrif, d Irifiyen. Mamec kis ɣa tfehmed i yiwdan-a yina? Mamec kis ɣa temsefhamed a tawmat-inu? Maci ljahl waha, wa yeǧǧawez ljahl. Qa netta ɣas Arrif, qqaren-t i Nnaḍur d Lḥusima. Am Rmexzen. Rmexzen iqqar-ac Arrif, qqaren-t i Nnaḍur d Lḥusima. Arrif wa t-qqaren wa i Nnaḍur d Lḥusima. Arrif qqaren-t zi Sɛidiya ar Ṭanja, ar Leɛrayec. Yina marra d Arrif. Qa armi d rqarn 15, 16, i bdan aytmatneɣ Ijebriyen ssawaren taɛrabt. Qa qbel tuɣa wa din bu ca ḥaja qqaren-as taɛrabt. Maysara Lemdaɣri mara tesram xas, awwal wi ɣa yetmerrden x yinni umi qqaren Lumawiyin, min yeɛna netta? D mmi-s n Ṭanja. Min yeɛna? D Arifi. Ibnu Beṭṭuṭa, min yeɛna? D mmi-s n Ṭanja, min yeɛna? D Arifi. Walakin madam ljahl issawar, madam bnadem itwara ixef-nnes imɣa, ɣ zayad deg laɣlaṭ teggen-tent. Ɣ zayad lɣalaṭ. U danita ɛawed iqqar-ac qa Nnaḍur, qa Lḥusima, qa imɛacen, qa imattan, maca wa x-inni ca mamec dewren iwdan-a d imɛacen d imattan di Nnaḍur, nix di Lḥusima, nix manimma. Mant ssabab? Nnaḍur tuɣa-t d lmeṣdar n rrizq n Arrif imun ɛan ṭariq Mrič. Nnaḍur tuɣa itɛic zzays Arrif, Arrif ikmer itɛic s Nnaḍur. U ktar waxxa d iɣarbiyen, mxazniya, lbulis, ddiwana, tuɣa tɛicen di Nnaḍur. Ggin ssenni taqmijjat iɣarbiyen. Ggin ssenni labas. Aɣarbi ɛemmas wa izri d aɣyur, igga 240 d 190 zi Nnaḍur. Cek nhar-a teqqad Nnaḍur days jjuɛ. Maca wa x-tennid ca min issiwḍen Nnaḍur days yiri jjuɛ. D wa d lfarq jar-anex akid-c. Neccin ac-nini days jjuɛ di Nnaḍur. Maca mayes d-ikka jjuɛ-nni? U mamec idwer Nnaḍur nhar-a days jjuɛ, mamec as-temsa, min ibeddren? Ha? Wa tzemmar. Lianna cek tarezzud, ومن على شاكلتك, tarezzud ad tcewwhed Arrif d Irifiyen. Maca wa tzemmar. Wa tzemmar cek ura d sid-c Muḥemmed Ɛalawi wenni tḥibbid, ura d wina taqzin, wina mec as-qqan Ɛli Baba, wa tzemmam ad tcewwhem Arrif. Arrif iqseḥ, iqseḥ, iqseḥ. Nican, Nnaḍur, tuɣa xmi itarwaḥ uɣarbi, qqaren-as rah irjeɛ من فرنسا الصغيرة. Aɣarbi itas-d ɣer Nnaḍur ɛam, itegg ṭumubil, itegg-as porte-blayage, itarwaḥ ɣer ɣarb. Zi rwesṭ n Nnaḍur. Nhar-a tusid ad tinid qa Nnaḍur daysen jjuɛ. Wellah ya weddi, Nnaḍur days jjuɛ. Qa qqareɣ-ac danita da, qa Arrif ikmer iɛic g Nnaḍur ɛan ṭariq Mrič. U neccin, waxxa wa neǧǧi tarwa n Nnaḍur, walakin ɛemmas wa nḥiss illa qa nex d rbarani di Nnaḍur. Qa nɛic din marra, ḥedd iɣra din, ḥedd ixdem din. Ɛemmas, ɛemmas, necci ma ḥissex xmi d-tasex ɣer Nnaḍur, cu ida bakka di tazaɣin i baba d yemma. Ɛicex din سنين طويلة. Ta d lḥaqiqa. Mmi-s n Nnaḍur, xmi c-ɣa yaf d Arif, ac-ixs, ac-iḥtarem, ac-iweqqar, ak-iciḍeḥ ca Arifi bu tmarakt tṣeddḥ-ac, walakin xu kan hni tetten tamarakt aṭas, maɛlic, nsemḥ-asen. Nhar-a ucan-aɣ tamarakt-nni. Ticcen ɣa mital. Iḥtiram d ameqqran ticcen-ac ṣṣḥab n Nnaḍur, xmi issen illa d uma-s Arifi, iddaraɛ-ac, itexsi-c, tiḥuna, azgen tḥuna di Nnaḍur, usin-d aytmaten zi Rkebdani, di Tesɛid, ḥta ggin tudrin, mercen ssenni, merc xwayawya, nṭelleq xwayawya, kulci neggi-t. D ijjen, d ijjen, Arif, d ijjen, d ijjen, sumi qqaren d ijjen, nec ɛemmas ma ḥissex, ruḥeɣ ɣer Lḥusima nix ɣer Tlemsan, ɛemmas ɣa d ssiwreɣ Arif-ect, d uma. Da d groupe kadalik, automatique, tiri ḥedd di tḥanut, nix di lqahwa, nix di ṭṭiyara, nix di macina, tḥissid deg lweḥdaniya, cek ad tesrid ca n ijj issawar tarifect, tesḥur texzar min iɛna wenni. Trajid ac-d-yini ɣa ssalamu ɛlikum, a uma, mamec teǧǧid, di 5 minutes, ak-ic-issiwer, ak-ic-iḍḥec, ad tgeddum, ad tecced, ad teswed, ac-yini ma ɣa-k min teccid, ma teṭṭsed, ma tusid d anuji, di 5 minutes, di 5 minutes. Nhar-a tas-d cek tegd-ax da winat, tegd-ax da lqabaliya a yir funqzi, tegd-ax da lqabaliya jar Irifiyen. Ṣudfa nhar-nni ijj n tawmat d abḍars. Danita jjit n Düsseldorf, ṣudfa msagarex kidas, labas, bixir, tin, tin, tin. Nejbed awar, wa ɣas bu lwaɛy rrifi, mamec itbana. Maca, min da yenna, min la ma d yaca. Yenna-yi ac-iniɣ tidet a uma. Yenna-yi, Irifiyen-nnex ɛemmas ad ak-fk cenfus. Tuqar-as ijj n muckil, iqqim en panne, wi t-yisin, wi kis ibedden, wi kis yuzzren di lidarat, wi ɣas yuḥen, uma-s arifi zeg uɛawir. Uca inna-yi meskin la cuɛur. Inna-yi a bab-inu wa ɣ-tɛiwin ca. Inna-c maca neccin arifi d arifi dak ɣa iggen rxir a uma-inu wa. Inna-yi-t-id ammu. Teẓriḍ? Ta d lḥaqiqa. Wid aɣ-d-itadfen di rwesṭ bac a ɣ-yeɛdej, rmexzen nix d ladnab-nnes yina ikerbiwen-nnes. Amma neccin d awmaten. D awmaten, d awmaten. Tamzida mani tẓaččan d icten, reqhawi mani taḥen d icten, tiḥuna ma yessaɣen d icten. Wallahi ma din irfaq. U qqaɣ-ac aytma yeǧǧan groupe qa ssnen min qqaɣ ammu, walakin yenni yeǧǧan yemken ɣa barra qa d arif. Melmi tḥissid ig nniɛma uma-c arifi? Di lɣurba. Wallah ma d ac-ikkec fus. Wallah ma ac-iɛdu. Wallah mi xas ɣa tedda ssini d awma-inu qa wa ccix, qa wa swiɣ, qa wa yaḍeq. Wallah mara ɣas 20 duru ac-inna-c a uma-inu. Ac-yawa tecced, ac-isɣaruḍ. Billahi ma d ac-ikkec fus uma-c arifi di Urupa. Ruḥ ɣa uɣarbi in-as ac-iɛawen di Urupa. In-as i uɣarbi ac-ikkec fus, wallahi ma ac-iɛteq a tawmat. Billahi ma ac-yarḥem. Ta d lḥaqiqa, ṣaḥbi. Ta d tidet, ta d tidet, ta d ijjen tidet muṭlaqa. Waxxa wa yeǧǧi lmuṭlaq di lɛalama, walakin ta ḥaqiqa muṭlaqa. Idan, ad kemmleɣ awar-inu ameggaru. Awar ad yiri d ijjen tebrat. Nec ssneɣ kulci timesrayin n ssidawa, ssneɣ wi zi d-ineṭṭa idman, ssneɣ wi xas ixeddmen, ssneɣ wi ɣa itaḥ, ssneɣ wi itɛic di Limarat, ssneɣ wi si ticcen tinɛacin, ssneɣ min ixeddem, ssneɣ illa d aḥemmar itaḥ ɣa deg nniṭṭu ak-issaqqaḍ, iteg ifiran, ssneɣ kulci timesrayin. Aw d-ssaseɣ s les détails, d wasmawen, d yiwdan i k-ixeddem, kulci aq-t ɣari. Maca neccin wa ǧi ca tenni d lxedmet-nneɣ, wa ǧi ca tenni d lmuhimma-nneɣ nhar. Wala nec ɣari jura ɣi wa, ijjen tebrat. Ijjen tebrat sekkiɣ-t i rebɛaḍ n aytma, ttɛamalen ig ssida, bra ma d-iniɣ asmawen. Zzay-s iwdan zi Antwerpen u yuɛna qa-yin di Limarat, zzay-s rebɛaḍ tɛicen ja Ṭanja d Limarat. Lmuhim, iwdan-a ssneɣ-ten بطبيعة الحال عن طريق wi ten-yessnen. D yina i iteggen rxir di ssida, d yina i tuɣa s-issekkan ssbuɛat-nni, d manay-nni, d yina i t-issuḍen, i t-yarrin i nnexra. Donc, nec tabrat-inu sekkiɣ-asen-t i yina, في إطار الاحترام d uweqqar. Nec qqaɣ-asen i aytma-ya yina. Tmenniɣ zzay-wem a tawmat-inu. Tmenniɣ u tettaɣ zzay-wem a tazzrem x uqzin-awa. A xas tazzrem. Minzi icewweh-iken i waṭas. Tfehmed? Yiwa yewweḍ-d lweqt i di ɣa tazzrem x wefraḍ-awa. Mara kenniw d irifiyen, u ssneɣ kenniw illa d irifiyen, tɛizzan xawem irifiyen, tɛawnem aṭas irifiyen, ssneɣ kulci. Donc, qqaɣ-awem-d ssanit a tawmat-inu, wanit afraḍ-awa, sekkemt ɣa tzubact, azzret xas. Wanita wa yettcarif bu ad as-teggem rxir. Din iwdan stehǧen ad asen-teggem rxir, bra aqzin-awa. D wa d awar ameggaru i ɣa iniɣ u ssitimeɣ awar-inu ad yaweḍ ɣa tawmat-a. Mamec nniɣ rxu, ixef ttɛawaden iwdan d isebḥanen, xeddmen ccɣel-nsen, Allah iɛemmer-as sselɛa. Ad qadawem, qqimet.